Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuone hadithi moja hapa. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, la tusil salatan bisalatin, musama lumikizite sala ina ndi sala ina, hatta tatakallama, mpakana mudalankula, au takhuruja, kapena mudatuluka mzikitimo. Chimene akusonyeza kapena chimene mtumiki akutiphunzitsa apa chongoti munthu wapereka salamu muswala ina yake, chitsanzo kandi jumaa kandi dhuhuri, mwamaliza kuswali salatul jumaa, malo amene inu mwakhalawo akuti musunthe malo amenewo. Osati kuti salamu yaperekedwa kenako inu kuyima malo omwewo kuyamba kuswali sunna. Zimakhala ngati kuti swala ina ija mukuyilumikizitsa. Ndeno apa mtumiki akuona kuti musamalumikizitse, zimene muchite mulankhule mawu ena ake, kusonyeza kuti pali kusiyana pakati pa swala ina ija ndi iyi. Ngati pali kusiyana ndi kuti mwalankhula mawu ena ake, kapena kuti mwasuntha malo amene aja mwapita malo ena. Osamalumikizitsa malo amodzi omwewo kuswali faradhi, chongopanga salamun kusaswali malo omwewonso swala ina sunna, zimenezo osamapanga. Muone mtumiki sallallahu alayhi wasallam hadithi amene tiyang'ana mbuyo muja, amene mtumiki amaswali sala zingapo mu nthawi imodzi muzifukwa. Anafotokoza kuona kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam nthawi imene amaswali swala zija zokwanira zitatu, ena kuti 4 kuyambira dhuhur, asr, maghrib ndi isha. Munthawi imene amaswali nthawi imodzi akuti anapanga adhan yoyambirira, kenako kuswali sala, kumaliza imeneyo amangopanga iqam, kenako kuswali sala, kupanga salamu, kupanga iqam. Ndeno ndingopereka sample kuona kuti pambuyo kuona kuti mwamaliza swala ina musaswali sunna ina yake munthawi yomweyo, mutalankhula mawu ena ake, mutapanga china chake na kuti chikhala ngati yasiyanisa pakati pa swala ya faradhi imene mumaliza ndi sunna imene mukusaliyo. Mtumiki akuti mwina mutalankhula mawu ena ake, kaya kumpasa moni munthu wina amene neighboring wanu, kapena mwina mwake kutuluka malo amenewo. Tumati tugerana hadithi imene.